Gore ide. Ne pokaži, ja mu gore. Da ide gore. Da ide gore više. Ide gore. Ne, Jaše. Ne. Pustaj ga. Vidiš da je svidio. Svijet on zna da je on gore. Gdje će ići? Da ide gore. Evo, nije deo baka. Čekaj baku. Gdje bude braco, gdje je braco? Nekako. Ne to lirat. To ja cigarete. Da sjedi. Gore, idi braco kući. Pa može, nema ni bilo šta mi ulazbe se razumije. Vidi njih se zove. Gdje je Ivan Mas? Ne. Pust. Ne. Aj, ne dirat ovo. Nemoj mi se rugat. Kaži Leo, Kad ti ujkuješ upata. Aj sve kako fino jezik ispravi. Kako se narugaš ujki, tako? Nisi mu rekao, Eto ti ujka sad. Eto ti sad ujka, kaži. Dragi moj. 3 godine. Pokaziva ti na koliko godina. Ja. Šta je pašteš? Nogica. Jesi rekao Leo? Kako si? Ajde kaži ujki, kako jaži ujki. Jesi mu rekao? Ajde sjedi malo tu kraj tete, sjedi. Ajde sjedi se jer tete, sjedi. Zove ga moja glavica, Maja. Moja mala glavica, moja Maja glavica, moja mala glavica. I on njoj pokaziva. Jaše. Nekakvu. Bježi. Pec, to je pec. Ajde okolo, dođi okolo. Sve to on razumije. Sve, vidim. Evo, kako se ujki rugaš. Kako se ujki narugo, kako vidi, jada njega i njem pokaziva gorda ide on. Šta misliš ti? Vidi da ide gore. Vrati se. Ja, idi braco, neci, mami. Idi. Mami. Jesi mu rekao, idi mami. Ne kako dirat. Koji si ti? Koji si ti? Ajde. Vrati se. Ne. Imaj da ja to. Ne ti imaj nos čopa. Nećete vi? Ajde, ti ono obuđe čarapice, bari cipele. Ide se vlada. Kako vam lakše ovako kad zapuše vjetar, pa mi lakše nos. A može naš? Imao sam.
Jer kad sam ovako stavljao ruku, ono, osjetio sam da imamo, kad mi drugi stavi nema. Unutarnja može biti.